po ng Banal na Espiritu. Amen. Ang grasya at kapayapaan ng kinatang sa Kristo ang lugod ng Diyos, ating pamisan met ng Banal na Espiritu, mantabi kay kayungan. At kaya kaanti mo rin. Ang pakibad siya may puri ang kapilanman. May purihin Diyos kapilanman. Kapatid, ngayon pagmalantaya, iting tala ni Cruz, isa dyan tala rin po sutama. Panpigunaman niya ang misteryo Pascual ng Jesus, Amede, Likod-Kot at Sinubling Media. Ikamantayan ng Kristo, kakilala na nung makanano nakatamong kalukuran ng Diyos. Bakit nala naman bayatan ni katamong kasalanan? Dapat ni Kristong katamong kapanayan, Sinubling Media, hindi kayo ningigpa. Paganakan na sana yung tula ng kaligtasan, kampening lungkot para karing katamong kasalanan, ikatungkulan tang bibye kilugod. Yap siya tayo ngayon pamanising kasalanan. Bagong pisal ko king Diyos, Diyos sa may payang tuto, at kay kayo kapatad, may kasala kong bina, kingisip pamanwat dapat at miyayaliwang kakulangan. May kasala ko, may kasala ko, may kasala kong bina. Ulinitay panigapu ko ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Angeles, Sampung Santos, at kay kayo kapatad, ipanalangin niyo po king Diyos sa ginutam. Nalangin tamo, itamang ito. Ginong Yesu Kristo, kabang makatipon kay migugunam king lasa, kamatayan at pangas sublimong mebye. Ipagkala mo sa kay kaming grasya sa kwil, painggulutan ng kasalanan. Anti mo ang depatan mo. At isadya, idake at idawon, biye mo, para king ikakayap ting kaparaming tao. Anti mo ang turungo. Kanita, emuing makapakirake kami karing kekeng kasakitan. Nune numabang kami naman, king pangasublimong mebye. Ika ang mabibiyat mag-ari, manggaman, king kapilan. Amen. Amen. Ing mumunang istasyon, Jesus, king tauling hapunan. Sa sambanda ka Kristo at layon mo uriyan. Kapamilataning banal mong krus, sinatbus may yato. Pamamasa ing maya kabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Inyang bebengino, linukluk niyang mengan Jesus, kasulugaring labingadwa. Kabang mamanganla, sinabi ng Jesus, sasabihan ko kay kayo, ing metong kay kayo, pagtaksila na ako. May balisa lalo, ding alagad kanitang sinabi ng Jesus, metong at metong karela kinutang, ako'y tagino, may kibat ni Jesus, ing mitildil king tinapi na king pinggan kambeko, itayang magtaksil ka na ako. Inganak ning tao, arapan na ning kayang kamatayan. Antimoy ngilulara king kasulatan. Dapat makalunos na itang tao maging kasangkapan ning pamagtaksil, king anak ning tao. Mayak po para kayo, ngini ni bayit. Kanita Judas, king magtaksil kayo, igsalitayo. Ako walang ingaman wan mo, Maestro. May kibat ni Jesus. Ika na mismo yung sinabi. Kabang mamakunlo, Jesus kinwaning tinapi, pe pasalamat niya king Diyos, pe miraso ning tinapi at binyene ka rin kayang alagad. Tanggapan niya iti at kanan niya, itiyay ka na akong katawan, nga nang sinabi. Kaiba't kinwaning kopo, pe pasalamat niya king Diyos at binyene ka rin kayang alagad at nga nang sinabi, minumko kaniti
Iko ngan uling iti kanakot daya, amaging tanda ng tipaning Diyos, ing daya kong mibubu para kaning takal, king ikapatawad na rin kasalanan. Sasabihan ko kay kayo, na ako minumpas si bayo kaniting alak, hanggang ko inumaning bayong alak, kambeko, karing kayanyaning ikpago. Ing maya pabalita ni kikatamang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. King tauling apunan, pikalog na Jesus, king kayang iglesia, ing pamigagana ka, king kamatayana, ami pagmasusyan, ang king kayang pamagbalik, lalam ni ngaslag niting maragul a misteryo, nga tamong manalangin kang Kristo. Gino, pabanalan me ing balen, ay natbus mo king daya mo. Gino, pabanalan me ing balen, ay natbus mo king daya mo. Dinakay me ing iglesia mo, king pangapari mo. Ipagkalob mong akasan metong ne, kapamilatan iting sakripisyo ning kapurian. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pabanalan me ing balen, ay natbus mo king daya mo. King inatbus mo, ipagkalob me ing sarili mo, anting tinapin ing biye. Bustan mong parati na kang pagdulapan, anting pamanganing balen, ake katapat. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pabanalan me ing balen, ay natbus mo king daya mo. Yang pang meke kami, ing kalis ning bayong tipan, king daya mo. Matulake ngan sanang minum, kaniting sibol ning kaligtasan. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pabanalan me ing balen, ay natbus mo king daya mo. Binyemeke kami ing bayong kautusan. Ipagkalob mong pasibayo, bareng takman ding sablang tao, ing upayaning lugod mo. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pabanalan me ing balen, ay natbus mo king daya mo. Pisulo-sulwan ye, ding alagad mo, ing tauling apunan. Anting tanda ning metupad ye iti, king pamag-ari ning Diyos. Idala mo sana kingalang hanggang tao ning kapatad ming mayamo na biye, pati na ikami. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pabanalan me ing balen, ay natbus mo king daya mo. Ipami, at kabanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kay kaming pamag-ari mo, mi pamintwan ning loob mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan ni king aldoldo, ibiyang mo kay kami king aldong eni. Ang po ni patawad mo kay kami ring sana mi keto. Anting pang matawad mi kaning mi kasala kay kami. Emo kay paisaw kin tukso, unay kabos mo kami king maro. Amen. Diyos, gewaming alangagang matas sa pari, Kristo, para king ikaligaya mo at ikaligtas mi. Ipagkalob mo, kingi kaming maging balen mo, kapamilataning dayaning anak mo, kapamilataning pamakisulumi kaniting sakripisyo, Eucharistia, panamdaman miya ing magligtas ng upaya ning kayang krus at pamanyubling mebye. Iti yang adwan mi king kapamilatan ng Ginoong Jesucristo. Amen. Ngayon ipumunta na king kaduang istasyon. Ing kaduang istasyon, ninanangin niya Jesus, king mula ng Gethsemane. Sa samban ng Kristo at layon ng Korean. Kapamilataning banal mong krus, inatbus may ingyato. Pamipasyaw iba't king maya pabalita, agpangpang San Lucas. Ligay kekaw, ogin. May koya king siyudad ni Jesus, at mintaya king bundok na ring olibo, antimo ing meging paugaliano, at tilukila keya ring keyang alagad. Karasda ka rin, sinabi ng karela, manalangin kayo, bakong manabuking tukso. Di nayo yung bagya karela, siniklawon at menalangin. Iba umana, nung malyari dayo may kako iting kopa, makanyan man,
aliwa ing kaburian ko, nune ing kaburian mo, yang matupad. Kaibat ng menalamin, tinikdoya at bedikano rin kayang alagad. Bisnanong matutod, uli na ni maragudang kalungkutan, nga na karera. Bakit matutod kayo? Nibangon kayo at manalangin, ban eko manabo ing tukso. Ing maya babalita ni pekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Ang metong apanamdam ng mabilog a iglesia, kingaldo iti pagmasosyan tayo, ing maligaya ng pamaylasa ng ginutamo, at nga tamong manalangin, iligtas mo kami Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. Iligtas mo kami Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. Ginoo ning sablang melalang, pisalira ka, alagang 30 pirasong kwaltang pilak. Ipagkalob mo ke kami, ing kalam tunay kabyasnan, ban paratira kang ipaigit, at ing pamakikaluguran ke ka, kesa aking sablang bagay, ipanalangin tamo king Ginoo. Iligtas mo kami Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. King mula ning Getsemani, sinabi mo, ing puso ko mangapnuyang kalungkutan at mistulang kamatayan. Pakaluluan mo ing kay kaming kainan, arap ning kasakitan at kamatayan, ipanalangin tamo king Ginoo. Iligtas mo kami Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. Kinong Yesus, makilalang kimbiye at piyalimbawanan king sablang kabanalan. Miyatulan kang mate, pagkalaman mo kaming kapatawaran at kaligtasan, ikaming mangain tulit kaparusan, ipanalangin tamo king Ginoo. Iligtas mo kami Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. Jesus, ake kaming talapangabos, saupan mo kaming dumake, king kang kasakitan, kapamilataning pamagpenitensya, ban makapakirake kami naman, king ligayan ing kekang pangasubling mebye, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. Busal ning dusami king mula ning Getsemani, sinabi mo, Ipa, matupad ing kaburian mo, ipagkalob mo ke kami balang aldo, ing sikanan makibat king aus ning katungkulan, kambening katapatan at lugod, ipanalangin tamo king Ginoo. Iligtas mo kami Ginoo, kapamilataning kamatayan mo. Igpami at subanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kaya kami pamag-ari mo, mi pamintuan ing lumo ket isuli pantibanwa. Ing kakanan ni kingaldodo, ibiye mo kay kami kingaldongeli. Ampo ni patawad mo kay kami ring sala kay anting pamamatawad ni karing ni kasala kay kami. Emo kay paisawal tintukso, nunay kabos mo kami king marok. Amen. Diyos alubos mayupaya, pamingwa mo kami ikaming pepaynana ning kasalanan, at ipagkalob mo ke kami, ing atuklasan miya ing bayong biye, kapamilataning pamaylasan ning pakamalan mong anak Jesus, ang mabibiye at mag-ari, manggaman king alanangga. Amen. Muntatana pungeni king katlong istasyon. Katlong istasyon. Yesus sarap ning sa Henry. Sa sambanda ka Kristo at layong pupuriya. Kapamilataning malmong krus, inatbos me ingyato. Pamipasya gibat king mayo mabalita, agpangkang sang lapos. Ligaya keka o Ginoo. At delare Jesus, kimbalering matas a sacerdote. Karela makatipon ding sablang pamuntok, daring sacerdotes. Ding makatuwa ding baler at eskribas. Tikyaning Pedro, Jesus, dapot makarayong bagya. Tinaglusyo ang aging patyo ning
balening matas a sacerdote. Karin i Pedro, linok lukya lenening dapo, at migsalam yang ayabera ding guardia. Ding pamuntok na ring sacerdotes at ing kabilugan na sa Henry. Pilit lang manipulong ebidensya laban kang Jesus. Barek papatay. Dapat alang akwa ng nanong dakal lang saksi ring mamigawang patuto laban kayo. Dapat may ang pangakpang ikarelang deklarasyon. Ating mapila na sinaksi laban kayo at ngarang nagsalitang kalarangan. Dimdam ni ing sinabi na lasakan ke iting templong gewang tao at kilog ni nga lumaldo mitalakad diyang aliwa ay eragewa ring tao. Makanyan man, mo ring miyag pangagpang ikarelang patuto. Tinalakad diya ing matas na sacerdote kingarap ning kapulungan at kitna ni Jesus. Nano nga sabi mo, ibibintang laki ka. Bakit eka makibat? Sang mekibat, Jesus, menantiliyang alang bulan. Kitnaning pasibayo ning matas sa sacerdote. Ika ing Kristo, ing anak ng Diyos. Ako pin, nga nang mekibat Jesus. At ikayo, akit siya nga anak ng tao, ang makaluklok ing danewan ning mayupaya. Akit siya daratang at tsuking biga ning banwa. Ginabak niya ning matas sa sacerdote ing sarili ng imana. At nga nanantala pa ring saksi. Ikayo mismo dindamyo ing kalapastanganan ng Diyos. Nano in desisyon niyo, ing atol dailangan, sukat siyang ipapatay. At ding mapilan, piglurante, tikpandelong po, at penumbok. Ulan muna nung nino ing menumbok keka, ngarang sinabi kayo, at penang paling ring guardia. Ing mayang mabalita ni kekatang kaligtasan. Kapurihan keka o Kristo. Maus tamong mitmong kapanaligan kang Kristong ginutamo. Aming abus keka tamo. Kapamilataning kayang kamatayan at pamanyobling mebye. Gino, pakaluluhan mo kami. Gino, pakaluluhan mo kami. Ginoong Heso Kristo, kalaraman ing suplong dakeka arapaning Sanhedrin. Ipagkalumusana, kinging pamirapat dapat ning bininyagan, ene alabog ing kalinangan ning kekang amano. Ipanalangin tamo king Gino. Gino, pakaluluhan mo kami. Minta ka Jerusalem, ban paylasa, at ulinita, lungob king kekang ligaya, panimunan me ing iglesia mong maglakbe kete king yato, ban mirasya king Pasko ang ena magwakas pa. Ipanalangin ta king Gino. Gino, pakaluluhan mo kami. Ing krus mo yaing dutong ning biye. Saupan mo kaming dumake king bunga ning kaligtasan. Ipanalangin ta king Gino. Gino, pakaluluhan mo kami. Inukamanda kang alaking katuliran at niyatulan. Pasignangan mula detang lulupigan da king lagyo mo, ulining katuliran. Ipanalangin ta king Gino. Gino, pakaluluhan mo kami. Anak ning tao, datang kang pasibayo, kambening upaya, banmatul king yato. Maging mapamakalulu ka sanang hukom, karing mete sa sasalpantaya, king banal at Trinidad. Ipanalangin ta king Gino. Gino, pakaluluhan mo kami. Ipami tsukabanwa, misambanyay lagyo mo,
Datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuan ng loob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingal doldo, ibiyem mo kaya kami kingal nongin. Ampong ipatawad mo kaya kami, tinsala mi kaya kami. Anting pa mamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga im kay paisaw kintukso, nanay kabus mo kami king marong. Amen. Ginong Diyos sa tidpaning meto ketawan, pagkalaman mo kaming biye, kapamilataning pamaylasan ng kekang anak, ipagkalub mo sana, ikaming dara keking keyang kamatayan, kapamilataning penitensya, makapakirake kami sana man sana, king kayang pangasubling mebye, kambeding sablang kapatad mi, iti yay nga duwan mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Muntatana. Muntatana king kapatay istasyon. Ingkapa ta istasyon. Tiglatik wande at itumanan koronang suksok ni Jesus. Sa sambanda ka Kristo at layan pupuryan. Kapamilataning malmong krus, inatbos may yato. Pamita siya king maya pabalita, agpang kang San Marcos. Ligaya keko, o Ginoo. King kapag nasanang apamatulanong Pilato ring tao. Pepabulos ne Ibarabas. Pepabatbat ne Jesus. At kay bat Vinyene Garelo. Ban ipako reting krus. Dela reting soldados Jesus. King Pacho Libning Pretorio. At tinipundo ring sablang soldados. Bela balang di Jesus, king metong amalutong imagan. Ginawa lang koronang suksok at pinutong di kayo. Pisunusuno rin sa saludbuan ngara. Luidio ing ari daring Hudyos. Pemukmuk de buntok, king kapirasong timbo. Pigluran de, siniklaw do arapano, at pisunusunong pupugayan. Igmaya pabalita ng kinatamong paligtasan. Kapuryan keko, o Kristo. King Cruz, manalumpakan niya ing kapanayan tamo, makarineri yung pakamate kintao, dapat i Kristo, gewaning trono ning ligaya, at ngeni manalangin tamo, sa sambanda ko Kristo, layon pupuryan. Sa sambanda ka, Kristo, at layon pupuryan. Ginoo, pamaylasa mo, piglatik wandakat, pitunganan koronang suksok. Saupan mo kaming tanggap, king mit mong lugod at kapibabatan, king sablang kasakitan, amalyariming dalanan, ipanalangin tamo king Ginoo. Sa sambanda ka, Kristo, at layon pupuryan. Ginoo, kay kaming talapangabos, ibiye mo kay kami ing espiritu ning pamanisi, at pasiknangan mo kami, busal ning pamakilaban mi, king sablang marok, ipanalangin tamo king Ginoo. Sa sambanda ka, Kristo, at layon pupuryan. Ipagkalmo kay kaming Kristiyano, ade kayanan mo king pangapropeta mo, ing adalamiya, ing masanting abalita ning kaligtasan, karing sablantaw, at mitmong tanggapan na loob, makaibye patutu, king kasalpantayanan mi keko, ipanalangin tamo king Ginoo. Sa sambanda ka, Kristo, at layon pupuryan. Pamatulan mo ding maliligalig, king sikanan ning lugod mo, at saupan mo lang makatalastas, king atin lang kapatad amalugod, at masikan metong karela, ipanalangin tamo king Ginoo. Sa sambanda ka, Kristo, at layon pupuryan. Ginoo, makilalang king biye, ganakan mula ding kapatad ming mesawi king labanan, o kalapastanganan, din parang tao, idala mo sana kimbe alang kamatayan, king kekang kayarian, ipanalangin tamo king Ginoo. Sa sambanda ko, Kristo, at layon pupuryan. Ibami at yukabanwa, misamban niya yung lagyaw mo, datang kay kami kayarian mo, mipamintuan niya yung loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, ingal gawal to, ibiyem mo kaya kami, ingal
Diyos sa lubos mayupaya at mapamakalulu, king pamisip at pamipasikan king banal ay espiritu, parati mingaduan keka, ibayo mo sana karing katawan mi, ing lasa ng Kristo, ban apel tomia ing bie, na anting Diyos, iti ang aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Muntata na po nga ni king kalimang istasyon. Kalimang istasyon, tinggap ning Jesus ing krus. Sa sambanda ka Kristo at layon pupuriyan. Kapamilataning malmong krus, inatbus me ing yato. Pamipasya iba't ing mayang abalita, agpang kang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Kanita aldona ning Paskwa, at maga alas 12 na ning kaugwanaldo. Sinabi ng Pilato karing Hudyo, "Uy ni ingke kayong are, dapat ini sakdot. Patenyo, ipakuya king krus. Ipapako kay king krus ingke kayong are, nga nagginutang Pilato kareda. May kipatla di pamuntok da rin sacerdotes, alaking ari nungemo ni Cesar. Inyamin niya ng Pilato kareda ni Jesus, bareng ipako king krus. Inya kinuwari ni Jesus, linuwan niyang mamusan king kayang krus, papunta king lugal amayayamos, lugal ning bungo. Ing mayang abalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Ngining pagmasusyan tayo ing misteryo ning pamaylasan ning mengabos, maus tamo kim pakalulo ning Diyos, nga tamong sumabi, dakayanan mo ke Ginoo, karing bunga ning lasa mo. Dakayanan mo kay Ginoo, karing bunga ning lasa mo. Ginoo, inakwan mo ing makarineri ne kamatayan, babo ning krus. Dakayanan mo kami king ligaya ning kekang pamanyubling mebye, ipanalangin tamo king Ginoo. Dakayanan mo kay Ginoo, karing bunga ning lasa mo. Dingdakal ataw inawad da ing ipapakura ka king krus. Pakaluluwan mo kami at ding sablang tao, ban luminis kami at mikabos, ipanalangin tamo king Ginoo. Dakayanan mo kay Ginoo, karing bunga ning lasa mo. Sikwil da ka at pinili re ibarabas, ame kamate tao. Iligtas mo ring sablang mayatulan, king kelan katuliran. Ipanalangin tamo king Ginoo. Dakayanan mo kay Ginoo, karing bunga ning lasa mo. Pigtak sila na ka ning metong karing kakaluguran mo. Saupan me ing balayan mo, ban parati yang maging tapat keko. Ipanalangin tamo king Ginoo. Dakayanan mo kay Ginoo, karing bunga ning lasa mo. King pangamate mo, lesak me ing upayaning kamatayan. Pasublyan mong miye maligaya, ding sablang kapatad mi. Ipanalangin tamo king Ginoo. Dakayanan mo kay Ginoo, karing bunga ning lasa mo. Igpami at syuka banwa, misamban niyeng lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ing lub mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyem di kami king aldongeni. Amponing patawad mo kay kami rin sada mi keko. Anting pamamatawad ni karing mi kasada kaya kami. Mga mo kay paisawal king tukso, dunay kabos mo kami king maro. Amen. Kaluguran ming Jesus, ing krus yung instrumentong pamarusa karimposakal a kriminal, at lalaban king patakaran ding kapamahalan. E miabot isipan nung bakit mi patong yaiti karing pagomo, ikang sibol ning hanggang kayapan, mipnong lugod at kapakumbaban meng tinggap iting krus, uling iti yang magligtas kaya kami, ulining kaya kaming dewakan, ulining kaya kaming kainan, ning kaya kaming kamalyan. Hanggang ni Jesus, dakal lapading mamusan krus, apasari na ning kakulangan ming masabal, karing aliwa. Ibiye mo po ing grasyang saupan milang mibekot kaniti, kapamilatan ning lugod mo, kingaldol doming pamibiyebye. Amen. Muntata na po king kanam ay istasyon.
sambanda ka Kristo at layang pupurian. Ulining malmong krus, sinatbos may yato. Kapang tibet-tibet ay Jesus, ing mabayat ang krus, papunta ing Kalbaryo. Ding taong, pituyat-yade at kibyan. Ininsulto, anting meto nga kriminal. Ing balang mo ng katawan na may nana, uli na ng tuyat, barok at pagal. Ala na gustong siganan, at kintindi ng bayat ng krus at kainan. Di pasugsubya king gabon. Halos senen talakad. Dapat sige pa mo rin yung paspas ng lati ko, ding sundalo, king man ng pako at bunto. Jesus, piya ko mo, at pibata yung sakit at lusa. Misubsub ka, uli ng bayatan, di kaya kaming kasalanan. Uli na niti, adwan mi sawa mo, at nga mi sasabi. Ginoo, ibiyam ki kami kasaupan mo. Ginoo, ibiyam mo kaya kami ing kasaupan mo. Banding mani muna at mumugit king gobyerno. Den politikong magnasang miluklok king upaya. Mag-asala sang tapat kintukod ang sinumpan ay te pabayat king krus ning kalukan din da kalatao. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, ibiyam kaya kami ing kasaupan mo. Para karing merim lanalub a katoliko at karing meliling kinaol karing mayaliwang sektas. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, ibiyam kaya kami ing kasaupan mo. Para karing magnasang maglinglang karing taong mababo pa kapaniwalan king tunay iglesia at kasalpantayanan. Era sa gagamitan ng krus at simbolo ng kaya kang pamagmartir, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, ibiyam kaya kami ing kasaupan mo. Pami at kabanwa, misambay niya ilagyo mo. Datang kaya kami kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisuli pantiban mo. Ing kakanan mi kinagdodo, ibiyam kaya kami kinagdogin. Ang kuwan ni patawag kaya kami ing salang kaya ka. Ang timpang matawag ni karing ni kasala kaya kami. Mga yung kaya paisaw kintukso, na naikapos mo kami ing marong. In distansya ng pretorio, ang aking kalbaryo, e binang marayo. Dapat malambat meng lekaran iti. Ginoo, pase-pase ko. Alos bulag na ring mata ko king luwa at alikabok. At ing katawan mo, tatad na king sugat at galos. Indalan, bikwal-bikwal ya at mabato. Pupusanan me pa yung mabayat a krus. Anya, makapagmulala ing misubsub ka. Ginoo, ikami man mabayat laring krus ming pupusanan. Mo sana pain tulot ing misubsub ke king alok ning pamikasala. No ne dinan mo king sapat asikanan. Ban alabanan ning tukso. Ning matulid, pamangilas kimbayat ning krus. Amen. Kung tatana po king kapitong istasyon. Kanain tayo. Ing kapitong istasyon. Isimoning serene, sinumaning remisan king krus Jesus. Uling ning malmong, Sa samandang Kristo at layan ko Korean. uli ning malmong krus inat busme inyato. Pahipasya king may mabalita, agpangkapsan Lucas. Ligay keka o Kristo. Inyang dalala ni Jesus, banipako king krus. Akasalubong din, ing netong alalaki, iba't king baryo, king lagyo ng Simon, tawyo serene. Pinigil at piapusan ni krus kayo, kagulutan ni Jesus, ing may babalita ni kakatang kaligtasan. Kaporyang keka o Kristo. Ing Kalbaryo,
Aslagani ing maralumdum ayato, manalangin tamo, bang paratitalang mibuklat ding matatamo, kaniting sa. Ini nga tamo agnanagnan manalangin. Pamasalan mo kami Ginoo, kapamilataning misteryo ning krus mo. Pamasalan mo kami Ginoo, kapamilataning misteryo ning krus mo. Ginoo, biriyan mong dumakeya ing tao si Rene, king mabayat mong krus. Ipalog mo, kung may pasakit. Makipaksatong kami. Kami king kekang lasa, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, sinabi mo, bang maging alagad mo kami, sukat miyang pusanan ing krus mi aldoldo, antabayanan mo kami, potang arapan mila, ding kapag sabukan ning biye, ipanalangin ta king Ginoo. Misteryo ning krus mo. Binyera ka ding kasalang mo, garing may kamateke ka. Pagkalub mo sa king kilub ning iglesia mo, ikamingan magobra kaming mitmong tula at lugod. Bang marapal ning datang, ingke kang kayarian, ipanalangin ta king Ginoo. No kapamilataning misteryo ning krus mo. Igpami ang ikubuan mo, isang banyang lagyo mo, datang kay kami pamag-ari mo. Mipaminwan inlog mo, kay isulit ang tiban mo. Ingka kanan mi, King Aldo, ibiye mo kaya kami, King Aldong ini. Amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Antimpa matawad mi, karimi kasala kaya kami. Mo kaya pa isaw, kin tukso, nun ikabos mo kami, King Marok. Amen. Diyos, kapamilataning pamailasan ng Kristong Ginoo. Iniligtas mo kami king kamatayan, abungan ng kasalanan ng iyato. Maging may maleta kami naman sana ng banwa. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Magtatana po king kawalong istasyon. Ikawalong istasyon. Pagkisabyan na lang Jesus, ing manalagabay ng Jerusalem. Sa sambanda ka Kristo at layo ng Purian. Ulining malmong krus, inatbos ming yato. Pamipasya, ibang king mayak pabalita at pangkang San Lucas. Ligaya kay ka, O Ginoo. Tutukyan din na kalataw Jesus. Kabilang nakareti, ning babaeng manangis at managulele at ulina. Beligdan na lang Jesus at sinabi ng karela, anak ng babae ng Jerusalem, iyo po tatangisan. Yung tangisan niyo, yayke kayong sarili at ingke kayong anak. Tandaanan niyo ni, datanlod ng Aldo, anong nuras sa biyan ng tao. Kapalad ang babaeng yun, ning kapilanman emenganak at kapilanman ete pasusun. Ting maya pabalitan kaya katang karigtasan. Kapurian kay ka, O Kristo. Pupurian tayo, Kristo, ingari ning sablang may lalang, ameging mapaminto ang gaking kamatayan, at peparangal ning igpa anting ginuning ligaya, at ngeni manalangin tamo at nga tamong sumabi, Ginoo, pabustan mong tangisan mi, ing kasalanan mi. Ginoo, pabustan mong tangisan mi, ing kasalanan mi. Inyang papunta nakakalbaryo, dimdam mo lang mangulele ding babaeng magsalbat. Saupan mo kaming dumake, king lasa mo, ngeni ka ring magkasakit, mayayalipit at masasakwil. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pabustan mong tangisan mi, ing kasalanan mi. Inusok na kakaring babay ning Jerusalem, ing tangisan dala ding karawakan ketang panaunda. Dinan mo kaming sikanan magobra, para king kapayapan at katuliran. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pabustan mong tangisan mi, ing kasalanan mi. Ginoo, kalupad aring babay Jerusalem, turuanan mo kaming ibaling milaring panimanman mi, king pahintungol ming biye, kay batning kamatayan.
Ipanalangin tamo, King Ginoo. Ginoo, pabustan mo tangisan mi, ing kasalanan mi. Ginong Jesus, ipaintulot mo ing kekeng lugod keka at karing taong makilala sa aking masayaming pamanyawop karela at eking bilang ding luwang mamagos karing kekeng mato. Ipanalangin tamo, King Ginoo. Ginoo, pabustan mo tangisan mi, ing kasalanan mi. Ipami at syukabanwo, misambanying lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mipamintuan ning lub mo, kay tisulip antibanwo. Ing kakanan mi, king Aldo, ibem kay kami, king Aldo, ngeni. Apo ni patawad mo kami, kay rin kasala kay kami. Kay paisaw, ituksun, na ikabos ko kami, king Aro. Amen. Tapatlo, O Jesus, detang babay Jerusalem, king pamagdamero at lunos keko. Tingisan din kekang kasakitan, tikyan da ka king dalan, kabang daralan maing krus, ing tandaning kekeng kataksilan at kaligtasan. Bisa kaming maging tapat keko, O Ginoo, antimoilo, buriming tangisan ing alang ustisya mong pangayatol. Mabiyasa kesang dumame at makiramdam, karing kasakitan ding aliwa, ding squatters, ding alang kapanintunan, ding alang aulyan na pibale-bale, at aliwa pang biktima ning alang pakundangan ning tao, king kekang kautusan, ing luguran miya ing kaparaming tao, antimo ing lugod mi king kekeng sarili. Magtatapong ngayon king kasya may istasyon. Ing kasya may istasyon. Jesus mi pakuya king krus. Sa sambanda ka Kristo at layan ko kuya. Unining malmong krusin at busming yato. Kami pasyang iba king may pabalita at pangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. At dela de Jesus king lugal ayaw sandang Golgota. Ing kabaldugana lugal ning buo. Dininan deng alak asay makanan nira. Dapot ene ilong. Pinakure king krus at pira-kera-kere ra yung sundados yung kiyang imanan. Ni pagsapalaran lo, ban abalura, nung isa ng dati, imangin tulit imbalang neto. Alas 9 ng abak, inyang pinakure king krus. Sinulan de babo ng krus, ing dalong laban kayo, ing ari dari Hulyo. Kayag na nalang ni Papang Jesus ding agong tulisan, ing metong kimbanda ng wanan, at ing metong kimbanda ng kaili. Piglibak de ring lalabas, at pipiling-piling dala ring buntok da ngara. Aha! Ika'y makalasak ng templo, at italakad niya kilugding at lumalo. Iligtas mo ngayon sarili mo. Puldas ka king krus. Pituya-tuya dyan naman din pamuntok na ding sacerdotes at ding eskriba. Ngaraking metong at metong. Liligtas na lading aliwa. Dapot, naaligtas yung sarili na. Paborin niya yung puldas ngayon king krus, king Kristo. Ing ari ng Israel. Nung akit niyang puldas, maniwala kayo. Lilipakan dyan naman din tulisan ang makapako, mingat ba kayo? Ing mayo, ang balita ni kaya katang kaligtas. Kapuyan keka o Kristo. Ala kaming pagmaragul, nuniing krus ning ginuming Heso Kristo, yaing kaligtasan ning yato. Kambening matataga kasalpantayanan, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami kapamilataning krus mo. Ginoo, iligtas mo kami kapamilataning krus mo. Anak ning Diyos, detang linawe king tangsong ubingan, kingilang anting tandaning kaligtasan, kinayaplo. Kapamilataning kekang krus,
Uluan mo kami karing makamandagdang ket ning ketasan at pamanusig king katawan. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami kapamilatan ni krus mo. Anak ning tao, makatas babo ning krus anting tanda ning kaligtasan. Kapamilatan ning kekang pamaylaso, itas mo kami king ligaya kayabe mo. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami kapamilatan ni krus mo. Kabang at kababo ning krus, ding daralan paglibakan dako, erabalo ing kasakitan mo't kamatayan, para king karelang kaligtasan. Ipakilala mo karing maniwala king Diyos, karing sasalpan tayo, karing mapaglibak, ing degulan ning lugod mo para karelo. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami kapamilatan ni krus mo. Kabang magdusa ko, pitaru-tarura ko, amunan kuldas king krus. Ipangkit mo karing sablang tao, ing makaligtas ng upaya ning kekang sakripisyo. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami kapamilatan ni krus mo. Sinabi mo, kabud mitas ka king yato, ilapit yo kanako ding sablang tao. Ipagkalub mo nung nukaring ko, karin at kami naman, bandumake king kekang ligayo. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami kapamilatan ni krus mo. Ipami at kabanwa, misambay niya yung lagyo mo. Datang kay kaming kayarian mo, may paminto ning lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan ni Kingaldo, yung mo kaya kami Kingaldo Beni. Ang po ni patawad mo kaya kami din sa lalaki ko. Anting pamamatawad mo karing mikas sa lalaki kami. Mo kaya pa isaw, intong su, dunay ka, mas mo kami king barong. Ginong Jesus, ding gamat mong madalas may naplus karing masakit, kinawul karing anak, kaya lang kamuang-muang. Ding gamat mong may bendisyon karing dita katinape, ban manganla ding dakal, ngeni gamat lang makapako at enamigalo. Ding bitis mong malugod linakad karing parang at syudad ning Hudeyo, ban ipanaral mo ing pamikakalugod ating maya pabalita ning kaligtasan daring sabla. O yan, makapakula naman, ban lumakad kapilan man. Amunan da ka po, ding kekang kasalang, kuldas kaken ngara, nung ikapin tunay kang Diyos, dapot iti emugewa, ulining emu agawa, nune paulina ni lugod mo ke kami, ikengening umemo nang iligtas, lugod ing sangkan ning makalunos-lunos mong aske, kabang kukut-kutdo karing gamat mo at bitis, ding pakong mga tilos. Ginong Jesus, ibiyan mo sana po kay kami ing grasyang masayang tupad karing turo mo, paraking ikapurmi, nune bunga na sana ning lugod mi keka, at karing kapatad mi. Amen. Muntata na po king kapulong istasyon. Ing kapulong istasyon, ing mapanakong CBC. Sa samban ka Kristo at layon kumoryan. Ulining malmong krus, sinabos may yato. Pamipasyag, iba't king maya pabalita, agbang kang San Lucas. Piglibak niya naman ng menong kriminal ang makabitin. Nga na, aliwawan, ikaw yung Kristo, iligtas mo yung kenang sarili, pati na ikami. Dapot, sebyana niya ni menong kayabena. Nga na, ala na kang takot king Diyos, ikata pareho kata pagkarusan. Matulit para kay kata, ing magdusan ang ikaniti. Uli na ning dapat kang marawa. Dapot ikaw ngiti, alayang itasang debat kamarawa. At kay ba't sinabi na kang Jesus, Jesus, mo ko sana kakalingon.
Potang datang daw bilang ari, nga ng Jesus kaya, ing katutuan sa sabit ko keka, ngini mo rin, akaya bera ko king paraiso. Ing maya kabalita, ning kekatang kaligtasan. Malagwayang mamatawad ing Ginoo at mabagal yang mimwa. E nalalawayan nung makatapilan tami sa sakab, king pamikasala. Nune nung makananuta katapatan, tikdo, pasibayo, at matulid ka ring baluktot tang dapat. Inyaadwan tamong ni kayo, ing kapatawaran din kaya katang kasalanan, at nga tamong sumabi. Ginoo, patawaran mo ko, kiyaning mikakasala ko. Ginoo, patawaran mo ko, ngining mikakasala ko. Ginoong Jesus, madalas mababaldog ko king pamikasala. Eko diri niyang pansiniti, makaragdag king kekang pamaylasa. At eko sisisya ning turumo at ning Santa Iglesia, inya ng aming manalangin. Ginoo, patawaran mo ko, ngining mikakasala ko. Ginoo, uli ning lugod mo, binye at likwan meke kami, in sakramento ning confession, bang makikasundo keke ka, kay batning mikakasala. Dapat madalas, pikatamaran ning sumisi at lumapit keka, inya ng aming manalangin. Ginoo, patawaran mo ko, ngining mikakasala ko. Ginoo, ika mo ing makibalo, king oras ning kakong kamatayan. Antimoy tang sinising mapanako, kabang makabayubeya king krus. Ibiya mo sa ake kami ing panahon, bang makasisi keng mataktak, karing kekeng kasalanan. Bayo ke mapatlod ay nawa, inya ng aming manalangin. Ginoo, patawaran mo ko, ngining mikakasala ko. Igpami at yukabanwa, isamba niya ilagyo mo. Datang ke kaming kayarian mo, may pamintuan ning lubmo ke tisulip, antibanwa. Ing kakanan mi, kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami, kinaldongeng. Amponi patawad mo kaya kami, ring sana ni keka. Anting pa matawad mi, karing mi kasala kaya kami. E mo kaya paisawa kintukso, nunay kabos mo kami, king sablang wara. Amen. Ginoong Jesus, binami ang linusan nitang mapanako, sinisi karing depat ng kasalanan. At may pagkalaman niyang kapatawaran, tang mapalad na mapanako. King tauli ng penandit ning biyemo, patiligay banwa inako mo. Ginoong Jesus, dakal na rin taong bisang magbayo, ding magnasang mibalik alog. Turuan mo kayong sapi bukas-bukas, ing pamanisi, at pamagkumpisal. At ibiye mo isikanan maglarin kami, karetang pikasalanan mi. Dakayanan mo keking lugod mo, magligtas ng timonong makanano mo ang pepatawaran, at pigkalaman alang hanggang kapayapan, at kaligayan karing banwa, itang mapalad ang mapanako. Amen. Munta pa na po nini, ing kalabimento may istasyon. Kalabing nito may istasyon, Maria at Juan, king pamilisan ng krus. Sa sambandang Kristo at layo ng Korean. Ulining malmong krus, sinatbos may yato. Panipasya, king maya kabalita, at panggang San Juan. Ligaya keko o Ginoo. Makatalakad yan, lilinan ng krus ng Jesus si Imana, at inetong karing kapatid ng Imana, at Maria ang asawa ng Cleopas, at Maria Magdalena. Panakit ng Jesus kang Imana, at king pakamala ng alagad na makatalakad ka rin. Sinabi na kang Imana, babae, o yan ang anak mo, at nga anak ng alagad, o yan ang Imana. At manibat ka nito, inampunan niya yung alagad,
kingkayang pipaderoling, may pabalita ng ikatangkaligtasan. Kapurian keka o Kristo, ing pabakle na ning krus nung nulo makapakuring gamat ng Jesus, tanda ning pamangawol na ning Diyos king tao. King pangamate ng Jesus, nakatalikwan, lubos mengulilo. Likwaning maging indo tamo, ingno na indo no. Adwan tamo ngeni ing maging karapat dapat tasa ng anak ng Maria at kapatad ng Juan. Inya nga tamong sumabi, Jesus, luguran miya sa Maria at ding kaparaming tao. Jesus, luguran niya sa Maria at ding kaparaming tao. Ginong Jesus, alang kasing para ing lugod mo king tao. Binyeme indo mo ke kami, ban maging talapamilatan mi ke ko, inya ngaming sasabi. Jesus, luguran niya sa Maria at ding kaparaming tao. Ginong Jesus, ing tao at ing yato, may bugnong mabaldog king kayalan kapaniwalan at pakamal king malayindo mo. Ibiya mo sa kami ing kalam ning pamagtiwala, king makayindo ng tunay lugod, inya ngaming sasabi. Jesus, luguran niya sa Maria, ding kaparaming tao. Ginong Jesus, ing tao at ing kayang kaligtasan, ya ing sangkaning pamigatawan mong tao, king atyan ning malayindo mo. Ilapit mo kesa kayang eni, at lalo na king oras ning kamatayan mi, inya ngaming sasabi. Jesus, luguran niya sa Maria at ding kaparaming tao. Igpami at banwa, mi samba niya lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lob mo, kaya sole pantibanwa. Ing kamanami, kinaldon ko, ibiyan mo kay kami, kinaldon amponi patawad mo kay kami, sana kito, anting pang matawad ni karibigas sana kay kami, MPL pansawad kintukso, hindi kapos mo pamiking maro. Amen. At ing kalungkutan, anting sundang amataram, sugatan ne ing kekang puso, itiya ing ulanang Simon, inyang idaw neng Maria at Jose, ing banal apungul king templo. Ngeni i Maria, at tsuking kabitisaning krus, makatalangayang magmasid, tatangis, magkakasakit king lubno. Dapot, misan po king lubno, nga naning puso na. Aniku alipaning Gino, malyari kabud ka na ako, antimoy gingkas mong amano. Ginong Jesus, alang kasim parang lugod, ing memilatan kaya kayong mindo. At ngeni, oyan i Maria, oyan indo mo, saksiya at karami king magligtas mong lasat kamatayan. King lugod alalagpos king kutkutan, penabilin mo yo, nga muwari, tao, yan ing indo ko. Ngeni babeke kayo, ban maging indo ya mo naman. O Jesus, dakayanan mo kaya sa aking lugod mo kang Maria, ban maging karapat dapat kaming mayawos kapatad mo. Amen. Yung tatana po niya ni kalabingaduang estasyon. Kalabing natuwang istasyon. Kalabing natuwang istasyon. Jesus, Betea, Babon ng Cruz. Sa sambanda ka Kristo at layan Korea. Ulining malmong krus inatbusme ing yato. Pamipasya king mayat makalita, agpangkang San Marcos. Kapurian. At meralundong king mabilog alabuan, manibat king kaupanaldo, hanggang alas 3 ninggat panahon. Inyang alas 3 na, kinulisak ya Jesus nga na, Eloi, Eloi, lama sabachthani, nga nawari, Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko?
Dimdamdoring mapilan at tao at sukari, ngara, lawan yu, ausane ni Elias, nilaiya inetong karelo, sinosoneng asnam inetong ay espongo, at tinalinin kinpunta na ning metong atimbu, ban pasipsip ne kang Jesus, nga nang sinabi, lawen tamo nung di payapin ni Elias, baneng ikuldos, at kinulisak yang masikan ni Jesus at may patadyo inaw. Mega bagyo ing tabing ning templo, manibat king babo ang kaking lala, panagid daring kapitan daring sundalos makatalakad tulid na ning krus. Nung makanamo yang may patad ay nawa ni Jesus, sinabi na, tunay pining tao iti, anak nening Diyos. Ating mapilan, mababayi, amagmasid, imarayo. Kaya gaya kareti, Maria Magdalena, Salome, at Mariang Imadari Santiago, anak ng Zebedeo. Imayag ng balita, ng kaya katang kaligtasan. Kapurihan kaya ka, O Kristo. Ligaya at kapurihan kang Kristong kaya katamong talapan at bus. Alinasa at mete para kaya katamo. Mikutkut at sinubling mebiye. Kingalang kamatayan. Kambening maragul alugod. Manalangin tamo kayo. Ginu, pakaluluan mo kami. Ginu, pakaluluan mo kami. Ginung Jesus, pengako me ing paraiso, king criminal asisisi. Pakaluluan mo kaming makasalanan, ngening manyawad kami, king kekang pakalulu. Ipanalangin tamo king Ginu. Ginu, pakaluluan mo kami. Jesus, sake kaming talapan at bus. Biriyan mong dinakeya ing indu mo, king sakripisyo mo, king kabitisan ing krus mo. Ipagkalog mo sana, kapamilatanan ing kayang pamanalangin, makapakirake kami, king kekang laso at ligaya. Ipanalangin tamo king Ginu. Ginu, pakaluluan mo kami. Maya pa Jesus, kabang makabitin ka king krus, penaligme ingindu mong magsalbat kang wan, anting kayang indu. Ibiyeme kaya kaming grasyang mibiyebye kami, anting tunay ng anak. Ipanalangin tamo king Ginu. Ginu, pakaluluan mo kami. Dibinong talaturo, para kaya kami memintu ko, ang kaking mete ko babo ng krus. Parati mo kaming turuanan, maging mapaminto, king kaburyan ng ibpa, ipanalangin tamo king Ginu. Ginu, pakaluluan mo kami. Kinulisak kang masikan, inyang mete ko, ulining lugod mo para kaya kami. Idala mo king maligaya mong kayarian, ding sablang kapatad mi, akalupa mo, linipat na king kamatayan, ipanalangin tamo king Ginu. Ginu, pakaluluan mo kami. Ipami at yukabanwa misambanya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamantuan ng loob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kahanan mi, tigaldo-aldo. Ibiyem kaya kami, tigaldo-ngedi. Ampon ipatawad mo kaya kami, ding sala mi keto. Anting pamamatawad mi, karing kasala kaya kami. Emo kaya ipaisawat kin puso, hindi ikabas mo kami, ikipaw. Diyos, biriyan mong kabang makabitin niya, babo ng krus ng anak, at suya lele na ning mal ay induna. Saupan me ing banal mong iglesia, ban kambe ng Maria, dumakeya king lasa ng Kristo, ban makapakirakeya naman, king tulaning pamenyubli ng mebye, itiyang aduan me, king lagyo ng Jesus. Amen. Muntata na po king 13 istasyon. Ing kalibangan ng estasyon, sa sambal na Kristo at layong pupuriyan. Uli ni malmong krus sinat busmeng yato. Pamipasya, gibat ing maya pabalita, agpangkan sandupas. Higaya keka o Ginoo. Ating metong alalaking milagyan na si Tauyo Arimatea. Ing metong karing balena ni Hudyo. Maya pure at kagalangan dering tao. Kabilang niya karetang manaya, ing panyatang na ning kayarianan ng Diyos.
bistangan miyembro ng Sanhedrin. Eya ayon kin desisyon ng depat kang Jesus, pintala ni Pilato at inawad ni bangke ng Jesus. Inya kildas na yung bangke, binalog na kikula sa lingin, at binili na kikutkutan, alinukit kibato, aeba bitasang mega. Aldo Biyernes kanito at malapit ng magmula ang Sabat. Tinukila ka nga siya di babaeng talatukin ng Jesus, manibat Galilea, at igit din pikot-kutan, pati na yung pangabili na ka rin yung bangke ng Jesus. Kay ba't na nito, minulilo at migsadyang pabanglo at miro para king bangke. Migpay na wala king adoning Sabat, antimo yuyudus na ning batas. Ing maya pabalita, ikakatang kaligtasan. Kapuriang keka o Kristo. Sa samban at papurian tayo, ingke katamong talapan at bus, alinasa, mete para kaya katamo, mikut-kut bansubling mie, kingalangang gambye, mipno ka pasalamatan at lugod, manalangin tamo kang Kristo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristong ginumi, mikut-kutya kalupanin bini, amamungang dakal kimbye, alanganga. Sopan mo kami, ban mateng kasalanan ke kami. Kanita, miras kami kimbye, kayabe mo, at ningig pa. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Dibinong talaturo, kidugding at lungaldo, at syuka king kutkutan. E naakakit ning ninuman, sopan mo kaming lugod, kimbye makasinop, kayabe mo, king misteryo ningig pa, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ika, Ginoo, ingka ko nga dan, aminta king kayarian ding mete, baniligtas laring makatuliran, king karelang pangabihag. Ipagkalub mo ka rin sablang alipnan ning kasalanan, ing damdaman de, ing siwala mo, at subling mie, kimbayong bie, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristo ang anak nin Diyos amabie, kapamilataning binyag, gewa mo kaming talapakirake, king misteryos ning kekang kamatayan at pangakutkot. Ipagkalub mo sanang kapamilataning kekang pamanyubling mebye, ikami man subli kaming mie, kimbayong bie, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Kordero nin Diyos, ke kaming Paskwa, midaon para king kaligtasan ning yato. Ipagkalub mo ka rin sablang tapat, ameyango na bie, indumakela king maligaya mong pamanyubling mebye. Ila, kalupa mo, mikut-kutla, bustan mong mielang kayabe mo, king alanganggang ligaya, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluan mo kami. Igpami at yukabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kami pamagari mo, mi pamintuan ilub mo, ketisulip antibanwa. Ingka ka na ni inaldo, ipiyang mo kaya kami inaldogin. Ang po ni patawag mo kaya kami risala na kiko. Anti pa mamakawag may karimig kasala kiko. Mga imikil pa isang kitpukso, nung ikapos mo kami, kinsablang maro kami. Diyos, alubos mayupaya at alanangga, kapamilataning kekang grasya, pigmasusyan miya ing misteryo ng pamamuntaning anak mo, karing mete. Ipagkalub mo sana, ngening mikut-kut kaming kayabe na, inyang mabinyag kami. Subli kami namang mie, kayabe na, king ligaya, ning kayang pamanyubling mebye. Iti ang adwan mi, king lagyo ng Jesus. Amen. Tatanan mo kay kalam na patay spesyo. Kalabing-apat na istasyon, sinubli ang Bibiyang Jesus, sa sambanda ka Kristo at layong pupurian.
sinatbos me ing yato. Pamipasyag king maya pabalita agpangkang San Mateo. Likay keka o Ginoo. Kabukasan itangal doning Sabat. May kikidla kang Pilato ting pamuntok taning pari at ting pariseo at ngara. Ginong gobernador, at tatandanan mi po ing sinabi na nitang mapaglinlanga ito kanitang mabiyeyo. Sinabi na king subliyang mi kay batda ringat nungaldo. Pakabanteye po maigpit ing kutkutano ang gaking katlungaldo. Potang untala ka rin ding alagad na at panakawan di ing bangke. At kaybat ipamalitara ka rin tao ing sinubliyang maybe. Itang talwing pamaglinlang igitana pa ing mga pauna. Sinabi ng Pilato karela, kumakayong bante at munta kayo ka rin. Ipabanteye ing kutkutan king masanting diling paralan amalyari ang agawa. May kulo at pekasigurado rin ing kutkutan. Inya dininan ding tatak ing bato at likwandala ka rin magbante makatanod ka rin. Kalabas ng aldoning Sabat, inyang mo nagsumala ng Domingo, i Maria Magdalena at itapang metong Amarillo, mentalaking kutkutan, banglawende, kabudabot mi na yung masikan, tinipay yung metong ayangel ng Ginoo, iba't banwa, peparagos ni ing batong takap ng kutkutan, at liklo kami. Maslag ang tumongkildap ing itsura na, at kasing puti ng yelong imana na. May takutan na rin bante, ang tila mong waring mete, king putlara, inyang igite, inangel. Bigsalita ng anghel karinagwang babay, nga na, kayo tatako. Palo ko, ing panyantunan ni Jesus, ang pinakurak ing krus, alamay kiti. Sino kinay mebye, ang timoy sinabi na, munta kayo, laweng ing lugar, apibilyana na kang Jesus. Ngiti, mamalagwa kayong mako, at sabyan nyo karingalagad no, king sino kinay mebye, at muna aki kayo, karing Galilea. Akit ka rin, tandanan nyo, ing sinabi ko kayo. Ing mayap ng balita, ng kagatang kaligtasan. Kapuyan keka o Kristo. Mit mong kapanayan at tula, king pamanyo bilang may Jesus, malugod tamong aduan ngini, ing makapakiraket tamo, kaniting epasabing grasya, at nga tamong sumabi. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Ginoo, dinaran kang kasakitan, at tinggap may ing krus. Ipagkalumusano, king makapakirake kami, king magligtas mong kamatayan. Baan makapakirake kami, king ligaya, ning kekang pamanyo bling mebye. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Sala at kaligtasan ning yato, tuburan me ing espiritu mo, karetang sasalpantaya keko. Baan apag masusyan de, ing pamanyubling mebye. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Saupan mo ding sablang tao, baan kilalanan dako, anting Mesiyas. Baan ing yato, mangat muya, king kekang ligaya. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Kabang maglayag kami, ketiking yato, papanatilyan mo kaming anib, ning tapat mong balen, at ibiyame kay kami ing grasya ning pamanyundo, ang gaking aldo ning kekang pamagbalik. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. King Cruz, migpakumbaba ko. Tapot, mi parangalan ko, king wananing igpa. Tipunan mo ring may yangubi, ming kapatad, king ligaya ning kekang kayarian. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Igpami at yukabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming pamagari mo, mi pamintuaning lum mo kaya tisulip antibanwa. Intanganan ni, kinaldo, ibiyembe kami, kinaldo ngeni, ang poning patawad mo kaya kami, tinsala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi, karing kasana kaya kami, mga makipay saw, kitokso, nalikabos mo kami, yung sablang marong.
Igpa, kapamilitaning kamatayan ning anak mong pakamalan. Simbot me ing kamatayan, at inampang me kay kami ing dalan painturo king biye alang angga. Sa pano kaming magmasusi kaniting misteryo, ban abayo na kining kaya kang espiritu, at mabayit pa si bayo king aslag ning ginong sinubling me biye. Amabibiye at mag-ari kambe mo, mangga king alang angga. Amen. Yak pasyag tayo kini, ikinatang kasabantayanan kay Diyos. Sa sabantayan kay Diyos, ipamayapayan mo. Linalang kay banwati ato. At kay Yesu Cristo, ang anak ng bugtong ay ginutamo. Pengli kay upayan ng madaling Espiritu. Bibait kang sa kamanayang Birhen. Dinasa na ng upayang pang sa Pilato. May bawang ng Diyos, natay at may gulgul. Tilipayan ka rin mete. King katungal doon, sinubli ang mebye. Pepete sa banwa, makaluklok, wananing Diyos, ibang mayupayang totoo. Iba't ka rin magbalik ka naman kete, ban makum ka rin mabye, ampon may nga mate. Sa salpantaya ko, king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pambesamak ding santo, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubirang meding mete, at king bielang angga. Amen. Bendisyon na kayo ng Ginoo, kambilan king sablang marok, idala king bie alang angga. Amen. Pakibalik tala pureng kopya tamo. Yan pong intention tamo. Maya pagpanapon po, at syuta na king biyernes, ning mumuna ng Domingo, ning Kwaresma. Mitipon tamo, batayang samban, puryan at pasalamatan ning malugod a Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la kambeding karelang pamilya, di Mr. and Mrs. Valentino Morales, Angelito and Len Valencia, Perlita Tamayo, Luz Baluyot, Remy Santos, Odi Vitug, Marlene Alifio, Joyce Makaspak, Emmy Yutuk, Aida Baltasar, Norma De La Peña, Baby Garcia, Flora Tordil. Special intention, Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda,
Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda. Board Member Maylin Pineda Cayabyab. Mayor Esmeralda Pineda. Doktora Trinidad Arcilia. Chris and Melba Imbo. Doktora Edna Martiliana. Laurito Santos. Zenaida Lusriaga. Dr. Edgar Lacanlale. Ray Allen De Villa for successful operation. Malagwang Kapaldanandi, Bernadette Lim, Maria Cristina Arumin, Elvira Ver, Among Seto, Joel Gunlao, Leonor Dison, John Miller, Usta Gunlao, Jaja Bansil. Ganakantala naman ding kaluguran tang Meyango Nabie, lalong-lalo na di, Emilio Lingad, Nilo Paule, Ernesto Quinto, Antonio Ramos, Florencio Benuya, paraking kayang 9 days, Candelaria, Wenceslao Paule Sr., Coronata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Quirino Manuel Sr., Carmelita Hilario, paraking kayang 40 days, Rosita Pablo, June Nulud, Ernesto Tamayo, Janjan Pajardo, at ding sablang kaladwa king pulgatorio, lalong-lalo na retang ala ng makaga nakakarela. Kilig-kilig po ang paning anak, paning banal na Espiritu. Amen. Yung grasya at kapayapan, ginatayan sa Kristo, lugod ng Diyos, sa ating paminsan metong king banal na Espiritu, mantabi kay kayungan. At keko ang timurin. Kapatid sisyan tala ng kaya katang kasalanan, ban karapat dapat talang pagmasusyan, dating banal na misteryo. Ikang ginong kay kaming Diyos, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ikang tuturo kay kaming maging tunay ng anak ng igpangatsubanwa. Kristo Pakalulo. Kristo Pakalulo. Ikang babi ka rin kabutusan, asukat ming tuparan, king mit mong kaingatan, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Hindi o sa may payang tuto, pakadulwa na katamo at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasan na king bilang hangga. Amen. Manalangin tamo. Kay paming at tsubanwa, papagbalikan mo ring puso may keka, kapamilataning pamagdulap mi king kayarian mo, at pamaglugod mi king metong at metong, maging metong kesa ng balayan, asasamba keka king espiritu at king katutuan. Itinganadwan mi king kapamilatan ang Kristong Ginoo. Amen.
pamamasang ibad, king libro ning propeta, Ezekiel. Nung tuknang ng darapat pamikasala, ing emaya patao, at pamintuan na laring kautusan ko. Nung daraptan na ing matulid, at ing mayap, eyamate. Sigurado ng mi patawaran laring sabla ng kasalanan, at eyamate, oling dipat na ing matulid. Potagalang isipan mo king tutula ko, ning akit king mamati ing taong imayap. Nga nang kukutang ning Ginong Diyos, aliko, mas buriking akit sumisi at mabye. Nung tuknang yang darapat mayap ing taong matulid, at pag-umpisan ng daptan ning sablang imayap, ing makasumaming bagi, at pamanyaptan daring taong emayap. Manatili ang mabiyebye, aliya, makalingwan na ing nanuman karing mayap adepat na. Mateya uli na ning alayang katapatan at uli daring kasalanan na. Dapat sasabihan niyo, makatuliran ning daraptan na ning Ginong Diyos. Makiramdam kayo kanako, ikayong Israelita. Isipan niyo kung ing paralan na ning daratan ko matulid. Ingke kayong paralan, yaing matulid. Potang tuknang yang darapat mayap, ing taong matulid, at mag-umpisayang dapat mayap, at kaybat Mateya. Mateya uli na yung mayap adepat na. Potang tuknang yang darapat pamikasala, ing taong imayap, at daptan na ing matulid at mayap. Iligtas na ing biyena. Akilala na ing daraptan na, at tuknang yang darapat pamikasala. Inya, heyamate, manatili yang mabiyebye. Ingamano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Tung tatandanan mula mo, o Ginoo, ingke kang kasalanan, nino ing miyatulan. Nung tatandanan mula mo, o Ginoo, ringkekeng kasalanan, nino ing emiyatulan. Manibat king kalalaman, mamaus ko keka, o Ginoo, pakiramdaman mi ng ayos ko, ating pamanyawad ko, king saop mo. Nung tatandanan mula mo, o Ginoo, ringkekeng kasalanan, nino ing miyatulan. Nung tatandanan mula mo, ringkekang kasalanan, nino ing miyatulan, dapot ika, patawaran mo kami, nung inya kailangan, dakang pamintuan. Nung tatandanan mula mo, o Ginoo, ringkekeng kasalanan, nino ing miyatulan. Sabi kong manaya king Ginoo, huling panaligan ko itang pingako mo. Panayan ke ing Ginoo, maigpit pa king pamanayan ning bante, king panyatang ning abak. Nung tatandanan mula mo, o Ginoo, ringkekeng kasalanan, nino ing miyatulan. Israel, manalig ka king Ginoo, ing lugod na alang kupas, at parati ang makasagyang magligtas. Iligtas ni ing Israel labalin na, king sabla ng pamikasala. Nung tatandanan mula mo, o Ginoo, ringkekeng kasalanan, nino ing miyatulan. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Kapurihan keka, Kristong Jesus, aginumi, ligaya't kapurihan keka, ligaya't kapurihan
Hindi naman natili ke kayo. At keko ang timurin. Pamipasya king maya pabalita, agpangkang Mateo. Ligaya keko o Ginoo. Sasabihan ko ke kayo, nung ngayon na igitan ding talaturo ng kautusan ating parisewo, king pamanupad, king kaburyaning Diyos, kayo milub, king kayaryaning banwa. Dimdamiyo kanitang minuna, mituro, kaning tao, kamakamate. Hindi namang makamate, may kapakibatan niya, king harapan ng husgado. Dapat ngeni sasabihan ko kaya kayo, ninuman, ing mimwa, king kapatad na, may kapakibatan niya, king harapan ng husgado. Ing ninumang maninsulto, king kapatad na, may kapakibatan niya, harapan ng Sanhedrin. At ninuman ing sumabi, king kapatad na, ala kang isip, may yugseya king api ng impyerno. Uli na niti, nung atin kang yayain king Diyos, at aga na kamo king atin yang samang lubkeka, ing kapatad mo, lakwan mo ing kekang yayain king harap ning altar, at munta ka pa mong makikasundo king kekang kapatad. Kanita na ka magbalik at mayin king Diyos. Nung ating mandalom ka, makipagkasalese ka king mandalom kabang ating panahon. Bayon na kayarap king husgado. Nung ali, intrigana ka ning hukom at ibiyana ka ning hukom karing pulis, at ikulong da ka ring pulis king sukulan. Sasabihan ko keka, karin ka manatili hanggang eka makabayad king katatawlian as sentimo. Mayap ng balita ni kekatang kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Nung halimbawa, inutos na kang tatang mo o ima mo, nano mo kayang dahilan o ba't pamintuan niya? Nano mong dahilan at pamintuan may ima mo o itatang mo nung halimbawang inutos na ka? At lumong dahilan, sigurado, o at pamintuan may itatang mo o ima mo, o ilungkop ka keni, bawaling sisimba keng kilwal. Yako sisimba keng kilwal, bawal yan. Makasimba kayo keng kilwal, nung katmo lare luklukan. Yako luluwal. Lungkop ko keni. Dapat makalub kayo, yako luluwal. Anong ali, ako sinimba. Nisplika ko na kayo yan, Pache sinimba kayo keng kilwal ning pisamban, namang katmo ing pisamban, yako sinimba. Muling dapat atyo kayo makakayabe king komunidad. King komunidad. Tandaan nyo ini. Ha? Tandaan nyo ini. Pachetsi-simba kayo isakripisyo yung lisangan. Sangkap ne ning misa ing lisangan. Muling tandaan nyo ing misa tinyang sangkap pa sakripisyo ning misa. Ing misa metong yang sakripisyo. Itong yan dawon apa mag-sacrifice. Sacrifice of the Mass. At yung element of sacrifice. Uling, Jesus mig-sacrifice ya. Mig-dawon yang di. Nung malisangan, kaman mateke lisangan. So, mag-sacrifice tamo keng lisangan. Keng pali, nakaman mate. Kristo mig-sacrifice ya. Ikuha ng mete, sacrifice na. Alang-alang kay katamo. Okay? Naintindihan nyo? Sakripisyo yung misa, mag-sakripisyo tamo. Kilobnig pisamba nung malisangan naman. Tamo malyaring simbang outside the church. Pera mo talagang katmuyang simbahan, tamo mi pagyo.
Kanita kamo excuse asimba kilwal na ning fence na ngayon ning pisamban. Otherwise, kasinin pa. Huling kami kiyabe king komunidad. Piniteng liturhiya. Chilina, intindihan mo Chilina. Tay Chilina. Paki-share ni. Kareng sisimba. Kareng leaders. Kareng Comlec. Kareng Aserets. Lalong-lalo na kareng leaders. No, importante yan eh. Kasi papansingan da, ding mismong leader, ilang makaluwal kayong pisamban po at ang misa. No? Ating makapansin. No? Ating makapansin kaya katama. So anyway, itang kukutang ko. O ba't maminto ka mo, wari? Chinutos na kang tatang mo, imamo. Atlong dahilan. Number 1, tatakot ka. Potang mabarug ka nung kaya ka maminto. Potang mabarug ka nung kaya ka maminto. Kadwa, pot maminto ka. Ban kanita dagdagan ng tatang ang poema, den bakal mo. Lunto kang maganak ka. Palto kang mapaminto, ban kanita ating kang reward. Ating katlo, pamintuan may tatang mong poema mo, huling kaluguran may. Huling kaluguran may. Ala kang panayan, ano mga blas? Alang takot o ano pa man, alang kondisyon, may tuming dahilan at pamintuan may. Kasi kilala mo, inglugod da ka. The fact na, bay da ka king masala. The fact na balo mo, tingga mo king puso mo, pikakautangan mong biye. Hanapin ng kasebyan. Nung imamon po tatang mo, king samara ka, anak ka pa mo, sekal da nakabatal nga nang imamon po tatang, patsay may memoala kaya katamo. Nung sekal da katabatal, tayo kwang meragul. Nung nakatasin tayo kwang meragul. Akilala tamo yan. Akilala tamo. Hanggang ano lang paklase tatang ang poema. May ito nga mawulagang dahilan o ba't dapat talang luguran. Minibat takarela. Hanggang kakarok-karok mo na lay tatang ang poema. Minibat takarela. Nung tawag kang ating maya papuso. Nung tawag ating kang maya papuso. Panamdaman mo ita. Hanggang ano yung paklase tatang ang poema. May ito nga mawulagang kikilalanan tamo. Ulira, anya may bayita mo, kitiking masala. Nya, pamintuan tala, uling nano pa man, nunay uling kaluguran tala. Okay? So, nunging dahilan, pinitang mo muna, uling tatakot ka mo. Ating kadwang dahilan, uling kailangan mo. Kailangan may tatang mampayma mo. Anong ngali, era kadinan bakal, era kasopan, etc. Nunging pamaminto mo, kalupa jaring pamaminto na riyan kalupa may itangamanwana ng ginuking banala kasulatan. Maminto kayo, agpangking kapamintuan da, ding eskriba at fariseo. Uliging sa kasebyan ng ginukining ana, nung eyula igitan ding talaturo ng kawutusan, ilapin ding eskriba, talaturo ng kawutusan, ading pariseo, king pamanupad, king kaburyaning Diyos, kayo milob, king kayaryaning Ginoo. Nung pamintuan tayong Ginong Diyos, karingutos na, uling tatakot ang manabo king impyerno. O pamintuan tayong kaburyaning Diyos, uling kailangan taya mo. Etamo milob, king kayaryaning Diyos. Etamo milob, king kayaryaning Diyos. Nung makanya mo yung basihan ng kakatamong pamanupad karing kawutusan. At siya pining pamanupad ding kawutusan, ding eskribat pariseo. Hanggang etamo ahigitan. King nanong paralan ahigitan tamo, ing pamanupad ding eskribat pariseo, kapamilatanan ng lugod. We obey the laws not by its letters, but by our love. We obey and understand the laws of God, not by the way we read them by our eyes, but the way we understand them by our heart. Atin yang lugod. Pamintuan may ginuuling kaluguran may.
Uling kilala mo nung makanano na kang kaluguran. Nung makanano na kang liguran. At iting panahon ng Kwaresma, yapining kay katamong pinandit ng pamigunam, ban kilalanan tamot panamdaman, nung makanano na katang liguran ng Ginong Diyos. Binyene inganak ng pakamalan. At inganak ng pakamalan, pepatunayan na ilugod na ng Diyos kay katamo, kapamilatan ng pamagdawon king biyena, para king kay katang kaligtasan. Para king pangayat bustamo, king kaparusan, ang mga intulid kay katamo. At sapin niya ning dapat ang pigunaman miya masamas. Uling, nung etamo ay intindihan at panamdaman, ilugod na ngay tining Ginoo kay katamo. Nung ining pisasabihan tamong lugod king Diyos, lugod king Diyos, lugod king Diyos, ang gaya mong salita. Etaya penamdaman at apilasa, ing lugod ayan, dakal-dakal, etamo committed kaya. Yung kaya katampa magserbisyo kaya sa mababo. Itang manuandang sosopalipit. Kasuywan na sosopalipit. Ang buski makanano namo. Buski makanano namo. Dahil pinanaka-particular kaya kayong susuyo king Ginoo. Eyo paglokwan. Buski makanano. Gagawan nyo. Halimbawa rin pamamasa. Tungkulan niya ining mamasa, gagawan nyo ini, paulin ning tungkulan nyo mo, gagawan nyo uling salita no ning ginureni. Nya dapat pag-aralan nyo la, pigunaman nyo la. Bayo yo iyapse keni. Pigunaman nyo na la. Serilinan nyo na la. Penamdaman nyo na la. Yung masakit kay katamo. Basatan ng basa ka rin amano ning Ginoo. Etala man si kaso. Kabutana mo, mamasa. Etala pigugunaman. Etala, there is no owning. There is no owning. We do not owe them. Sayang, edo ka pa din ng seminar, lalo na, ikayong lectors, commentators, susuyo king amano ning apong Ginoo. Pero, pakikwanan ko, hanggang pangating pandemic, huling kailangan, apapansingan ko kasi, dakal kayo kong mamasa, kabun na kayo mamasa. Ing masakit, basa na kong basa. Deng makiramdam, aintindihan da, makukonvertila, ikong mamasa, kabun yun nababasan, ayo panamdaman, kayo makukonverte. Mapla pa rin si Silvienyo, may kakameritula. Ikayong magsilbi, ala kong merito. Uling ayo gagalang di nga mano ning apong Ginoo. Ayo pigugunaman. Ayo tuturing ang timong ke kayo. Makalunos kayo. Itamon talasuyo, makalunos tamo. Noong kaya katang pamanyuyo, makayakma ag pangking tunay ng Espiritu ng kaya katang kasuywan, makalunos tamo. Maplapareng susuywan tamo. Milalapit laking Ginoo. Itamos mong talasuyo, hingi milalapit king Ginoo. Uling eta seryoso king kaya katang gagawan. Maging tunetang seryoso king kaya katang gagawan, nung ating tang pundasyon king kaya katang kasalpantayanan. Ating pundasyon na yan, alangaliwa. Noon yung pagmasusyan tamot, pigugunaman, gining panahon na, ning Kwaresma. Pibalik-balikan tamong pigugunaman niya pin every Friday of Lent. Mag-istasyon tamo. Not for the sake of istasyon. Noon pagkakataon, ban pigunaman tamong pakakalale, nung makanano nakatang liguran ng Ginoo. Piulit-ulitan tamong pigunam-gunaman, king puso tamo at katandanan nung makanano nakatang liguran ng Ginoo. At uli na niti, nung penamdaman tamo at kumbinsido tamo, nakaluguran nakatapin ng Ginoo, magbayo tamo king kaya katang panugali, magbayo tamo king kaya katang pangataw, lalong-lalo na, king pamagserbisyo tamo, king lagyo na. Susuyo tamo, para magparangalan, susuyo tamo para tanggap grasya king apong Ginoo.
Susuyo tamo etama na yang nano pa mga blas. Susuyo tamo king meto nga dahilan. Kaluguran tayong Ginoo. Uling pinanakatang liguran. Penamdaman taming lugod na. Apila sa taming lugod na. Anyapin makanyan namoy kaya katang kapag nasan sumuyo kayang bitmong katapatan. Kaya ni mo mang antikaniting paralan ng pamagserbisyo tamo. Makayablas tamo. King Ginong tutong linugod kaya katamo. Liguran na katang iya makanyan-kanyan. Higit pa king balo tamo. Higit pa king panamdaman tamo. Higit pa king aintindihan ng puso tamo. Liguran na katamo. At yung kaya katamong katapatan kaya, king kasuywan, iti ang kiyang pakapakanano mo, makayablas tamo kaya. Itamong mamablas. Inya itama na yung kayablasan. Itamo nang mamablas kayong lugod na. Nung pitutuliran mo, hablasan ng taya. Inya kapamilatan ng kasuywan tamo, king lugod. Makayablas tamo kaya. Dapat o ining maging espiritu na ng kaya katang kasuywan, king Ginoo. King nanumang daraptan tamo, king Ginoo. Magawan tamo iti, uling kasi, akilala tamo, pinamdaman tamo, king puso tamo, nung makanano nakatang kaluguran. Anya naman itamo, king agyunan ng kaya katang kakayahan, pagpursigyan tamong sumuyo, king mong lugod at katapatan. Iting paralan, banalang pasanta mo, ing pamanupad na karing kawutusan, ding eskriba at pariseo. Karela, ing pamanupad na, hanggang mo king letra, naming sasabyana, nung nanaming sasabyana, ning utos, yang panusiganda. At panusigla, tatakot la king Ginoo. Panusigla, uling, at nilang buriking Ginoo. Anya manusigla. Kaya katamwali. Ingadwaning Ginoo, kaya katamwali. Susuywan tayong Ginoo. Uling kaluguran tayo. Kaluguran tayo, uling yan ang minunang linugod kaya katamo. Penamdaman tamo, apila sa tamo, akilala tamo, nung makanano nakatang kaluguran. Anya naman, magkapilit tamo, king mitmong katapatan. Ingablasanan tayo, king lugod na ngayon. Kapamilatan ng kasuywan, ay ang pangtamo kayang mitmong lugod at katapatan. Amen. Bendisyon na kayo ng mayupayang Ginoong Diyos. Talakad tamo po. Kakaluguran, manalangin tamo, king Diyos, para king pamikakasundo, at uliniti, manatili ing lugod, pilatanding tao, nga tamong manalangin, Ginoo, ituron mo king makikasundo, karinganggang tao. Ginoo, ituro mo keng makikasundo, karinganggang tao. Para karing sablang iglesia at kapunglungan Kristiyano, itok ng dasana ing karilang pamigsagsagan at mikakasundo lang mabiyabe king lugod ng Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ituro mo kang mikakasundo, karinganggang tao. Para karing pamuntok king politika, kapilan man sana, era no umpisan, ding gera, paulinaning sangkan, aporo pampolitika, none, magkapilit lang apikasundo, roring bansang migigera, ipanalangin ta king Ginoo.
Gino, ituro mo kayong may kakasundo karing hanggang tao. Para ka ring misasakitan, pauli ring kasalanan ding aliwa. Pakisan metong dasana, ingkarilang kasakitan. King kasakitan ng Kristo, amete para karing sablang palpikasala, ipanalangin ta king Gino. Gino, ituro mo kayong makikasundo karing hanggang tao. Para kikatangan, kapilan man sana, eta maging ipokrita, none, makikasundo tamo, karing kaparatang tao, bayo ta simba, ipanalangin ta king Gino. Gino, ituro mo kayong makikasundo karing hanggang tao. Ipagpagkalo mo king tapat mong balayan, isikanan makiyagum, king anak mo, kareting pamagsane, king Kwaresma. Akalagdasana ing karelang pangatali, karing bagay makayato. Lubasan ing karelang sarili, king matwarang panugali. At may plus king bayong pangatawo, kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Purihin Diyos, kapilan man. Manilayan kayo kapatid, ban kanakot kay kayong daon, making katanggap-tanggap ya arapan ng Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan niya saning Gino, iting daon karing gamat mo, king kapuri at kaligayan ng kayang lagyo, king ke katangi kasaplala at ning mabilog ng banalakapulungan. May paming bigla lang, ibayo mo kami, kapamilatanan niting Eucharistia, maging lalo na kay sanang kawangis, Kristong anak mo. Itiyadon may king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Hindi naman natili kaya kayo. At keka antimurin. Itas yung laring puso yo. Makatasno king Gino. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti at karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulid yung pasalamatan da kang parati. Numan ka rin o ipa Diyos king alanganga at lubos mayupaya. Iting mawala ng panahon ng grasya. Yung regalo mo king kang pamilya. Ban makapagbayo kay pilubluban. Dirinan mo kayong sikanan, ban padalisayan, di kay kaming puso, panasupil, di kay kaming ilig, at kapamilatanan iti, malaya kaming makasuyo keka. Tuturo mo kayong may biye-biye, kaniting lilipas sa yato, kabang ding puso me, makayan at lalang king mapupupo sa yato. Ulinita kambering sa blangkor ring anghel karin banwa, darilat may kekang ligaya, lain makebe alang tok ng babi kapurian keka at ngamingang sasabi.
Banal, banal yang Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmo yung banwat king yato at king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad la ring darapat king may pungampunan, o sana king kakatas-katasan. Ikapining banaloig pa kan simulit sa blang kabanalan, ulin ita ipanay ka po mi. Itugtog may ng Espiritu mantumay titipang ambon karyatang ayon mi, ban pa banalaan nalat para kaya kami, kawan na lang katawan at daya, ning ginoming Yesu Kristo. At atandanan mi pa kanitang benging mi panganyayaya. Bayan ako sang loob dinawan ng biyana, kimpamaylas at kamatayan, kinwaneng tinape, pipasalamatan ako, pirason at binyane ka rin kayang disipulo at nga na, wana niya iti kayong anak ka na niya, uling iti yung katawan ko, amidawon para kay kayo. Ginoo ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay bandang minapon, kinwaneng kalis, pasibayan pa pasalamat kay ka, binyane ka rin kayang disipulo at nga na, kuna niya iti kayong anak, minom kayo kaniti. Uling iting kalis ng kanakong daya, indayan ng bayo talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para ka rin sa blang tao, para king kapatawaran da rin kasalanan. Dapta niya iti king kapigaganakan ka na ako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ng kasalpantayanan. I-Kristo meteya, I-Kristo sinubliyang mebye, I-Kristo datang yang pasibayo king kawakasaning panahon. Inyangin ang gaganakan mi, ang papamakalulungig ba, ang kamatan at pangasubli ng mebye, darawan mi yake kay ting tinapi ng biye, at ang kalis ng kaligtasan. Layan may pasalamatan keka, ang pepalyarian makaming matampang talakad harapan mo at sumuyo keka. Kami kan sanang may sulusulo kayong katawan at dahil ng Kristo, di po na kami nganting metong ning banalay Espiritu. Ganakan may oig pa yung banala kapulungan mo, makalaganap, kaya mabilo kaya ito. Ban may ganap iya sa aking lugod, kami na Francisco, kay kaming Papa, Florentino, kay kaming Arzobispo, Laudamira, kay kaming kasao papari, ding sablang pari at diakono, at di sablang susuyo, kay banala kapulungan mo. Gana ka mula naman din kapatid ming minuna ng pepainawag, impihong kapanayon, ipangan subling mebye. Idala mo la din sa blang mayangon na biya, kayang pakalulo mo, kitang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kayangan. Gawan mo kayangan, karapat dapat makamit king bilang angga. Ba't kang pinin mo na Birhen Maria, tuning Diyos. Kaya biya ng San Jose, ang esposo na. Kaya biya kambering naman apostol, sa Agustin na kay kaming patulunan. At kambering sablang banal, may biya, kalugod-lugod kay kaking kabaning panahon. Apo riyan at apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambian at kayo, Diyos pang mayupayang tutok, hagamling banalay Espiritu, kay kay sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanganga. Amen. Ngayon manalangin tambip ng kapanaligan at lugod, king igpa, karing amanong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Ipamiti ka banwa, misambaning lagyo mo, datang kay kaming pamagari mo, may paminto ni loob mo, kaya tisulipan ti banwa. Yung kakanan mi, king aldoldo, ibigay mo kay kami, king aldong ini. Ang wali patawad mo, kay kami, ding salami kay ka. Anting pamamatawad mi, karing may kasala kay kami. Yung magkipaisawal, king tukso, nunay kapos mo kami, king marok. Amen. Kapos mo kami aganikin sa blang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi. Maning ka sa paning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabis kami nga lang kasasangkulan king sablang kaligaligan. Kabang panan at pagsadyan ming panyatanamit mong ligaya, Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Kay kariyaning kayo payan at king ligaya, manggaman king alanganga. Pag kinaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, kapayapan lalakwan ko kaya kayo, kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Kamusta na babalik dani kaya kaming kasalanan, manay pansinan ming kasalpantayanan ng banala kapulungan mo. At pamayapan at pesan metong ang mayagpang king kaburian mo, ikang mabibiya at magari, manggaman king alanganga.
Amen. Payapanin kinamantabi sa kapilanman. Kaya kayo, At keko yung antimuring. pangtayang wagani kapayapaan, kay metong at metong. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibiye mo ke kami ing kapayapan. Jay Kristo yung kordero ng Diyos, yung malalakay yung kasalanan ng yaton, wala ring mayawas king apunan ng kordero. Ginoo dapat pabalaos keko, dapat keskeng aman mo, at kumayap na ako. Panalangin para king pamalangkap king espiritual at pamakinabang. Katawan ng Kristo. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsyuka king kabandal-banalan na sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bagi. At pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit. Era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari atsyuka kini. At pagkasanbet ng keng lupos sa ning sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen. Mamunga ke kami muking pangisnawanan baning bayong biyem sa giwa at upading kekang kaburian sumuyong pasipayo kekap ginusugat mi kekalang pakayapan takut lungkot dusa at kalipitan ilakong mungan ke kaming panandaman banbayong bies sa giwaan mamunga ilakong mungan ke kaming panandaman dapoting ke kang kaburian yang tanggapan.
Manalangin tamo. Kay paming malugod, pagdala na kaya sanang kapatawaran, niting magligtas a sakripisyong darawan mi. Ban miti mawa kami king kasalanan, at parate king maging kalugod-lugod keka. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pangadyan tayo po ngeni Igratio Emperata laban king COVID-19. O Diyos ay pami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo lo, reng taong mitutukan manintun panulo, kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo lo, ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milakita, miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalam mo lang alanganggang kapaynawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, parking ikakayap ding sabla. At ban makasaw kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga po mi keko, ing patuknangan mo no, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Heso Kristong anak mo, amabye ang pong mag-ari kambe mo. King kame tunganing banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na yung duning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi keko, king pamangailangan mi, nunebagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin. Ipanalangin mo kami. Yung ginamanatili kaya kayo. At keko antimurin. Bendisyonan na kayo ni Maypayang Ginoong Diyos, singig pa, anak, at banalay Espiritu. Amen. Pumay kayo king kapayapan, maging tapatasan ng susuyo king Ginoo, maminto ka rin kayang kautusan, king mitmong lugod at katapatan. Salamat king Diyos. Ingal